Ndikhulupirira kuti ambiri mwa ife tinaona ndithu ka clip kakuzungulira kamene kamaonetsa mfumu ya mzinda wa Blantyre, olemekezeka bambo Isaac Jomo Osman, akufwafwantha makofi amayi wena komanso achinyamata wena amene akuganizira kuti amachita mchitidwe wakuba mu mzinda wa Blantyre. Ndi nkhaniyo inavuta anthu ambiri, tinalankhula kunena kuti ngati mfumu ya mzinda bambo Jomo Osman sanachite bwino, amene kuti anthuwa awagwire ndikuwapititsa ku polisi kuti malamulo a dziko la Malawi agwire ntchito bwinobwino. Ndiye pano bambo Emmanuel Makatani kuti ayi, zimene anachita bambo Isaac Jomo Osman sizolakwika iyayi. Anthu ngati akuba, kutionongera dziko lathu, mapangitsa kuti anthu ena ake aoneke olephera pa ntchito yawo, zimenezo sitilola. Ndipo ngati anthu amene adzigwidwa, tidziwafwanthamula makofi ndithu kuti aphunzire komanso asiye mchitidwe otionongera dziko lathu la Malawi. Ndikhala limodzi pano pa Nyasa Voice Box, tamvere bambo Makatani, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mfumu yayikutero mawu akachilimbikiso kasiyani kaye kachaso. Mfumu yayikutero mawu akachilimbikiso siyankhula ndi olemera, ikumbutsa iwe ndine bale wanga osauka chapano yang'anira. Mfumu ya mzinda wa Blantyre ikunena kuti anyamata amene munali ndinu oyendayenda, kaya ndinu atsikana, tasiyani kaye kachasoyo, tasiyani kaye bibidayo, tasiyani kaye zibwanazo, tikonze mzinda wa Blantyre. Izizi zikutanthauzanso kunena kuti tikonze Malawi muja monga ndimanenera. Zibwana zonse zimene zikuchitika kapena akhala akuchita ana amaskini kapena amene amalandira katundu kuchokera kwa ana amaskiniwa akaba kwa wena, zithe zimenezo, ikutero mfumu ya mzinda wa Blantyre, imenenso ndi mfumu ya mafumu ya makhansala mdziko muno, komanso ndi mfumu ya chigawo chakummwera kwa Africa, wachiwiri wake Isaac Jomo Osman. Kasiya kaye pansi totiyo kuyang'aneza kusokolo kazi ndi mwana wako wazadya nyuma. Dziko lino kuti likonzeke likufunika anthu a serious, likufunika anthu amene akudziwa chimene akuchita, likufunika anthu amene udindo wawo akuyenera kugwiritsa ntchito moyenerera, likufunika anthu olimba mtima, likufunika anthu amene wena awa anene kunena kuti awa ndi oyipa, awa sakuchita bwino, awa akuonesa ngati akuti ako apha maufulu, awa akuti kayakaya za democracy zikutani. Likufunika zimenezo chifukwa chonena kuti dzikoli limayenda lopanda mtsogoleri, limayenda lopanda chipani cholamula, limangoyenda ndi azipani zotsutsa, chifukwa nthawi zonse timakhala kudzudzula Chakwera, takonzani dzikoli, azikwanjewa atipweteka, awa amene akumenya anthuwa atipweteka, koma utsogoleri sumamva zimenezo. Lero tili pano, tikufuna tilikonze dzikoli, nyasi zonse tizichotsa. Sitilolera kuti wina aoneke ngati osadziwa ntchito yake chifukwa cha ana akuba, chifukwa cha anthu amene amagula katundu wakuba, kuwalimbikitsa ana amaskini aja akakaba uko azikagulitsa katundu. Izi nde sitilola. Iyi nayo khayi iyi mwaphonya. Talimba mtima kuti tithandize Professor Peter Mutharika. Ndapempha onse azipani zotsutsa, amipingo, angakhalenso amabizinesi, kumasewera mpira, tikonze dziko linoli. Kulikonza dziko lino likufunika tilimbe mtima, tiyigwire ntchito imeneyi. Lero kapumira masese sengakazupite kumunda ndiko kujoweni kwa manyasande. Chidzukulu cha mayi Mzunga, Emmanuel Leya Makatani, mpalamatabwa, msema mitondo, mfumu ya ndodo, wena amanena kuti paramount chief. Ndimanena zinthuzo mmene zilili, mosatsira thendo kapena tomato kapena mafuta ayi. Ine ndimapanga zongowawaza, simmapanga zamakono za tsiku la lero. Kaya ndi nkhwani, kungophika, kaya ndi mtoliro, kungophika, kaya ndi Chinese, kaya ndi khwanya, kungophika, koma chilungamo chikhale poyera. Yesu atawapeza anthu amalonda akuchita malonda mnyumba mwa atate wake, kapena muhema, kapena mukachisi, kapena kuti mtchalichi, adawamenya mabuleti. Adawamenya makofi, adawathamangisa. Madengu onse amene adayika mbatata kumenya kugwetsera uko, mbale zonse zimene ankayezera mipunga kumenya kugwetsera uko, manambala 10, manambala 12, manambala 14 onse, kusonyeza kuti Yesuyo ankafuna nyumba ya atate wake ikhale ya clean, ankafuna nyumba ya atate wake ikhale nyumba yolongosoka, ankafuna hema ikhale yopemphereramo osati yochitira malonda. Isaac Jomo Osman ataona zachibwana zimene zikuchitika mu mzinda wa Blantyre, komanso tukanthawi kena Malawi, ndimafuna ndikukumbutseni zimene adachita Isaac Jomo Osman kapena zimene wakhala akuchita Isaac Jomo Osman ndi ana amaskini. Adachitenga kunena kuti mzindawu ukuonongeka. Mzindawu ngati ukuonongeka, inuyo ndi ine ndi awo ndi amene titanena Isaac Jomo Osman kunena kuti sakusamala mzinda wa Blantyre. Chimodzi mwa icho ndi izizi zimene ana amaskini amene adawapatsa ena mwa iwowo ndalama kuti akambe mabizinesi, ena mwa iwowo adakawafunira ntchito kuti azikagwira ntchito mwa amwenye, ena mwa iwowo adakatsegula ma workshop kuti anaja azikaphunzira ntchito zamanja, ena mwa iwowo ndikunena pano ali malo osiyanasiyana. Ana amenewa akumasiya zimenezi nkumabweranso mulimbi m'Blantyre nkumaba. Akaba akumatenga zinthuzo nkumakagulisa anthu amenewa enawo. Ena mwa iwowo ndi amayi amene anapatsa mabuleti ndi makofiwo, chifukwa anawo amati akatenga zimenezi amakawapatsa amenewo. Kodi inu mukuganiza kuti anthu akuba atakhala kuti akusowa koma akagulisa akabanso? Chifukwa sakaba kamba konena kuti katundu uja akasowa komugulitsa. Tsopano anawo amati akaba akumakawapatsa anthu amene aja, zimene zili zachibwana, zimene zili zosakonza dziko la Malawi. Dziko lino zinthu zativuta kwambiri, zinthu zinasokonekera mulamuliro wapita uja. Ndiye kamene ukumakapeza iweyo ukumati aka kandithandize pa khomo ndi ana anga, ndiye ukuyenda mtawuni muja akubereka foni kamene mwina umapangirapo ti mabizinesi pa Facebook ndi zina zotero, akubereka handbag, akubereka chikwama kamene muli timipeni tako tomangira, muli tima half level tako mmenemo, zikuyenda pamenepo. Ndi Isaac Jomo Osman monga mwini wa mzinda wa Blantyre akunena ndi chibwana chimenecho ayi. Ndiye tikubwera pano nena kuti iyayi, Isaac Jomo Osman wapha ufulu wa amayi. Isaac Jomo Osman, kodi munthu wakuba amakhala ndi ufulunso? Chibwana cha mchombolende ndi chimene chikuononga dziko la Malawi. Ine mati nnene kuti pamene tikulikonza dziko la Malawi, tilikonze ma angles onse. Timulolere Isaac Jomo Osman ayikonze, akonze zimenezi. Munthu amene akupanga zachibwana osamusekerera. Mzinda ungwake, chifukwa mzinda ungati ukusokonekera akhale Isaac Jomo Osman. Ndiye ife tikumanena kunena mwachibwana. Tamuona Isaac Jomo Osman akulimbana ndi anthu amene amagulitsa magalimoto kuti iyayi, akuluakulu, apapa mwakhala apa iyayi, kumakokanakokana, kusonyeza kuti Isaac Jomo Osman moyo wake ndi okalaluka, samafuna zachibwana, akufuna kunkonza Blantyre. Ndiye ngati akufuna kukonza Blantyre, tiyeni timusiye, ena atengerepo chitsanzo. Ana tikuwayikira kumbuyowa, ana awa adawapatsapo ndalama Isaac Jomo Osman, adawafunirapo zintchito Isaac Jomo Osman. Chimene akufuna anawa nchiyani? Ndiye tikayikire kumbuyo munthu amene akutsogolera anawa, komanso munthu akumulangiza, akumulankhula nkumakula mtima. Inu mungapange chani? Mungapangepo chani? Mungatani inuyo? Aa, inenso ndingapereke mabuleti ndiponso mwina Isaac Jomo Osman anachepetsa, koma ndikanakhala ineyo mabuleti matechi ndikanapanga, chifukwa cholinga nkufuna kukonza mzindawu. Isaac Jomo Osman akakonza mzinda wa Blantyre, mameya ena m'mizinda mwinamo komanso makhansala ena awatengerapo chitsanzo kuti mchitidwe uwu wachibwanawo ulekeke. Vuto limene tili nalo ku Malawi, timamuona munthu kuti akupanga zinthu zolakwika, koma akatidzerera kumbuyo kunkutipatsa kakhobiri, ndiye kuti chilungamo chimene chimafunika chichitikecho sitimachipanga, timachitsekereza. Ndiye kumdzudzula Isaac Jomo Osman nkulakwa kwa mtuwagalu, nkuchimwa kwambiri, chifukwa iyeyo akufuna zinthu ziyende bwino. M'Blantyre mumu tiziyendamo ngakhale 12 kuya usiku, ngakhale titacheredwa. Mulilongwe umumu tiziyenda bwinobwino, mMangochi, muSombamo, mChikwawa umu, mSanje tiziyenda bwinobwino, chifukwa kunoko tunde kwathu, kunoko tunde kumene tikuyenera kunjoya tisanamwaliretu, tinjoye ndi dziko lathu, koma timalephera kunjoya. Tafikani pa Blantyre pa Nandos, tafikani pa Blantyre pa post office, tafikani pa Blantyre pa free market, kukakhala ku msika wa Kamuzu ku produce, simungayerekeze inu itakwana 8 koloko, simungayerekeze. Akudulani mapazi, akudulani mabere ana amenewa, akudulani miyendo ana amenewawa. Ndi Isaac Jomo Osman afuna kukonza zimenezo, mzinda ukhale wabwino. Ndiye tikuti walakwa. Isaac Jomo Osman sadalakwitse china chilichonse kummenya mzimayi uyu, ndipo adammenya pang'ono chifukwa ndi amene akulimbikitsa mchitidwe olakwika. Ine ndimanena kuti ngati dziko tigwirane manja, pamene pali cholakwika tinene kuti ichi ayi. Kaya ndi boma likupanga cholakwika, tinene kuti ichi ayi. Kaya ndi chipani chotsutsa, kaya ndi kumpira, kunena panga chinthu cholakwika, tinene kuti ichi ayi. Osati tingonena ona kuti chifukwa ena ake andiombere m'manja, ayi. Zimenezo dziko linoli sitilola zimenezo, chibwana chimenecho sitilola. Mulekeni meya wa mzinda wa Blantyre komanso wamkulu wa mameya kapena wa makhansala mdziko muno akonze mzinda wa Blantyre. Ngati panali mzinda onyasa, olakwika kwambiri ndi ana amaskini, nde wa Blantyre. Ine ndikuperekera umboni chifukwa ine ndimakhala mu Blantyremo. Ine ndimayenda mu Limbimo 8 koloko nkumaona zimene zimachitika. Zimangokoma kuti mwina ineyo chifukwa kuti ndayenda pakasakhwi, koma anzanga amene amakhala kuti akuyenda amakumana ndi zovuta kwambiri mu mzinda wa Blantyre. Musiyeni Isaac Jomo Osman akonze mzindawu. Achipade kodi muchichana uyakufamanja inapisa kodi yarundingani apana waminisho kukuchirasuo akasamuwaona alimingira chito mwaiwoka baladi mwana wakumulomba enaningidalakomasanyoseka balwangasiya majerasi alukansanje mapeto ndiufiti achipade kodi muchichana uyakufamanja inapisa kodi yarundi. Nthawi yachibwana imene tinkapanga chibwana ndi dziko lino idapita. Ndi nthawi yonena kuti tilikonze dziko lino, tizipita chitsogolo. Pamene tanyamuka pa 16 September 2025, tizipita chitsogolo, tizilunjika kumene tikupita, tisayang'anenso mbuyo, tisayang'ane pamene tili. Tidzasanduka chulu cha mchere. Chibwana ichi sitikupati kupanga nawo, chifukwa tidzasanduka chulu cha mchere ngati mmene adasandukira mkazi wa Loti. Ngani Power Music Center kukulanzaya akasamuwaona alimingira chito mwaiwoka baladi mwana wakumulomba enaningidalakomasanyoseka balwangasiya majerasi alukansanje mapeto ndiufiti. Kuli manong'onong'o amene akulankhulidwa akuti iyaya Professor Peter Mutharika akudwala, iyaya Professor Peter Mutharika ali ku South Africa, iyaya Professor Peter Mutharika zithunzi zimene akuona zikuonekazo ndi ma photoshoot zambirimbiri, kupanga exaggerate zinthu zimene sizingatithandize, zinthu zimene zili zachibwana. Ndimafuna nnene kuti mchitidwe uwu sutithandiza ku Malawi kuno. Ine ndimafuna ndikuwuzeni kuti Professor Peter Mutharika ali mu mzinda wa Blantyre, ali kusanjika ku nyumba yake yachifumu, ali peye kumeneko. Izi zimene mumakambazi, kaya ndinu a MCP amene mumazipanga, kaya ndi ndani amene mukufuna muone kuti no ineyo mupanga bwanji, ineyo ndidanena kuti MCP olo zitavuta bwanji mpaka ambuye adzabwere, chipani ichichi sichidzabwereranso mboma. Ndikudziwa kuti ndi media ya Malawi Congress Party imene ikupanga zimenezi, ndikudziwa kuti ndi ma media ena amene akuchita create zinthu zabodza zimenezo, koma chimene inu mudziwa Malawi nchonena kuti Professor Peter Mutharika ali mu mzinda wa Blantyre kusanjika phee kumeneko, akugwira ntchito za boma, akukumana ndi anthu osiyanasiyana, akukumana kaya ndi makampani osiyanasiyana, akukumana kaya ndi ma sectors osiyanasiyana kuti tikonze dziko lino. Akachoka penepo akhala akubwerera ku Lilongwe kukapitiriza kugwira ntchito. Ndiye izi zimene mukupanga exaggerate ma social media zosiyanasiyana zingokutayitsani nthawi. Ine ndimaganiza kuti achakwera taawuzani ana anu, ndimaganiza kunena kuti iMCP achese kabwira taawuzani ana anu kunena kuti tisapote boma limene lilipo, chifukwa inu mukumanamizana kumanena kuti ayi 2030 eti kuzatenga boma. Sizidzatheka zimenezo. Dziko lino silitheka kuti Malawi Congress Party ibwererenso mboma, sizidzatheka. Inuyo muziyamika Dr Saulos Klaus Chilima, mzimu wake use mumtendere, ndi amene adakuthandizirani kuti mulowe mboma, koma inuyo padalipepo chanu. Lero Dr Saulos Klaus Chilima uja kulibeko, kulibenso amene atakuthandizeni kuti inuyo muzalowe mboma. Boma ilili tikuliteteza, Boma ilili lilipo ndipo likhalapo chifukwa chonena kuti cholinga cha Mmalawi ndi chonena kuti apeze zosowa zake, osati zachibwana zimene zikuchitikazi. Kuchokera ku Capital City ya Ndeka, Emmanuel Luya Makatani, Mpalamatabwa, Msema Mitondo, mfumu ya ndodo nde ineyo. Ndikatere ndimakhala ndili paselipa, ondifuna mundiyankhula, manambala anga paja ndimayika pompa. Koma chibwana mumzinda wa Blantyre sitilola kuti chichitike. Chibwana dziko lino sitilolanso kuti chichitike.